Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Encang, encing, nyak, babe-babe semua yang ane hormatin. Ustazah mau bilang nih ya, rejeki itu kudu halal. Jangan gara-gara pengen hidup gaya sampai ngincir duit haram. Mau makan enak, pakai hasil nipu. Mau naik mobil cakep, tapi nyolong duit rakyat. Lah, kagak takut apa sama azab Allah? Nih dengerin sabda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Setiap daging yang tumbuh dari barang haram, maka neraka lebih utama baginya. Begitu kata hadis riwayat Tirmizi. Nauzubillah min zalik, jing. Masa mau ngasih makan anak-anak dari duit hasil ngerampas hak orang? Rezeki mah udah ada yang ngatur, Cang. Tinggal usaha yang bener, yang halal. Jangan mental maling tapi pengen masuk surga. Nyak, babe, hidup sederhana tapi berkah mah lebih nikmat daripada mewah tapi dari hasil kotor. Duit haram mah panas, kagak bakal tenang hidup lu. Ingat, dunia ini sebentar, tapi akhirat kekal. Mau bawa apa lu ntar kalau udah dikubur? Mobil, rumah, atau duit sogokan? Kagak bisa, Bang, yang dibawa cuma amal dan itu kudu bersih. Jadi, yuk kita cari rejeki yang halal. Insya Allah hidup berkah, hati adem, dan akhirat aman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.